Jebabe Bharat bai merger agreement wngphuru chini jonosongkha tongmani 100 jona o 90 jonani kwbang, phiyaba tabuk abo 100 jona o chwng 30 jona phano kaliya, 20-22 jona o sogwikha. O obostha no, o tongmungno chwng jodi nai naikha hwnkhe, bwskang 2040 theke 50 o 100 jona o chwng tei 10 jona kaya. 100 jona o jephuru 10 jona kaya wng thangano, 100 jona o jephuru 10 jona kaya wng thangano, aphuru no a jati gosti no Bharat sorkar ni songbidan motabek onusare sompurno abolish, sompurno komorwi thangkha, borokni bagwi Scheduled Tribe ni kunu reserve kwrwi. Scheduled Tribe ni o hani achai, o hani je songkhalugu borokni je 100 jono 10 jona phano kwrwi, borokni kunu manthai kwrwi hinwi reserve swbai rwjaknai. A reserve swbai rijak phuru nwng komorwi thangma bai baksa. Bahai khe, nono bahai khe Bharat sorkar gurutto risinai, ang tini ani kaisa ghotona. Tini emon ekta obostha wngkha, ani bari o hasing songnwi songtham tongmani belai kaham, songnwi songtham bai wngmano 1 kg rok manano aswk khe erwi tongkha. Phiyaba hothat uskangni rino ha lumang lumang ani totra jora wngtwtwi aro o ha loi khibkha. Tini khe muitu wnglaikha aro hasing kaijak tong le songtham hasing tongmani. A hasing songthamni bagwi jodi khapka jora totra jora wngtwtwi ha khurwi hasing sesan jagano tikhlainani aswk ha kwbangma khurkha hwnkhe tongsitu namswng bagwi hinwi sanani chwng nokni malikrokno baidhyo wngkha. Tahole 100 jona o 19 dopha jonojati rok 100 jona o 10 jona kaliya. Aphuru Bharat sorkar nini a 10 jona kayani bagwi tei kunu matha gami tongliya, bokhorok gami tongliya. Tongthung, aswk kisa borok koto borok bo amtwi tongwi tongo. Boni bagwi kunu rules tei khaijakliya, boni bagwi kunu tei reserve khaijakliya. Omo haino sai rinani baidhyo wngnai Bharat sorkar bo. Tei songbidhano bo swrai swrai sajak tongo, 100 jona o jodi pach jona phano kaliya hwnkhe sompurno bini sujog subida theke bonchito wngwi abo abolish wngwi thangnai. A jagao chwng bachaui tonglaijak. Aboni bagwi chini sinai nuknai takhuk bukhuk okra chakra sikla somaj bachaui phaikha. Na 1949 to 2010 ni jeta Adam Samari borok lekhamani lok gonona onusare jebabe chini 19 dopha jonojati rok songkha komiwi phaio, komiwi phaio, komiwi phaio. O obostha o 2040 theke 50 wngkhai chwng oro o tei pach jona phano tonglak. A chinta dhara khlai ya koi, chwng chini jati o hao kwthang tongnani hwnkhe khe, o hao chini jati no chwng kwthangwi kwthang klang thangnani, chini jati ni sinimung no jodi kwthang klang thangnani hwnkhe khe, chwng chini rajnoitik khomota nango, rajnoitik khomota khlaina thangkha hwnkhe khe, tabuk 1971 ni wanjwi rokno Bangali jao, phiriya jao, 1971 Indira Gandhi, Indira Murji chukti bastobayon korte hobe hinwi abo tei bukhuk bai simi sanai, abo tei samungo chukliya. Karon songbidhano sajak tongo, kunu borok permanent jodi 12 bosor bosbas khlai khe aroni citizenship nagorik wngmano hinwi sao, tahole chwng borokno rwkhlainani thangliya. Chini chwng ADC area 84 Ingreji o je chwngno Tripura Tribal Area Autonomous District Council hin khai rimani, a ADC area no twi chwngno alada rajyo swnam ridi hinwi sao. Aboni bagwi chini kwbangma kok oro sanani tongo. ADC area mane chini buma buphani thane ang nok tangwi ridi hinwi buma buphano sai tongo. Bo jaga tang rinani jaga titma bo jaga bo sompurno bagwi yagwi rijak. O jaga o no nokthai, obo no ani nokthai, o nokthai o no tangwi ridi hinwi phunugwi rimano. ADC area tei nokthai yako khajak, obono twi no chwngno alada rajyo ridi hinwi san tongo. Aboni bagwi alada rajyo mankha hwnkhe 66 ta doptor phaio. A 66 ta doptor jodi chini yago wngwi thangbaikha, Tipraland manwi thangkha hwnkhe, chini CPM de khai tong, BJP de khai tong, Congress de khai tong, IPFT, INPT de khai tong, jesa phano khai di, chini thane no rang sok painai, chini thane no sipai ni khomota wngnai, chini thane no forest ni khomota wngnai, chini thane no mukhyamantri, sikka montri, joto montri wngnai. Abo CPM de khai tong, abo IPFT de khai tong, tei nainani thangya. Karon buini bwsarok bo tabuk amtwi no wng tongo. Kendriyo sorkar, Bharat sorkar o, Bharat borso jehetu juktorashtra kathamo, kendriyo sorkar, rajyo sorkar, kendriyo sorkar o BJP phaikhe rajyo bo jotono BJP. Sab sab wngkha bo Arunachal wngkha, Nagaland wngkha, Manipur wngkha, Assam wngkha, ani gana o se joto wngwi paikha. Ar kendriyo o Congress hwnkhe Nagaland bo Congress, Mizoram bo Congress, Manipur bo Congress, jotono Congress, abo niyom ta. Ar chwng khe kendriyo o BJP phaibo kwthwi, kendriyo o Congress phaibo kwthwi, kendriyo o nini Trinamool phaibo kwthwi, tamni bagwi o jaga o jesa phano phaidi, Sodagar rwchapmani kokni bojoro, jadu himale oroni kok ya, atsa manbo jadu, abasa manbo jadu. Kungthai kolok himani abo oroni kok ya, Manik Sarkar bo borokno. Tabukni CM bo borokno, agini keklasa bo borokno. Tam khaina tongba, kus tam khaina kwrwi. Aboni bagwi chwng chini dophano mwthangwi narwknani dophani sinimung. 184 jona ha bugra rok rajotwo khlai thamani yagulo bo chini sinimung Twiprasa, chini hani bumung Tripura ha. Phiyaba 66, 67 bosor sadinota o Bharat borso bai Tripura habwi mani logi logi se tabuk chini sinimung Twiprasa kome, Twiprasani sinimung painani digi thangwi tongkha. Ar chini o Tripura hani bumung Purbo Bongo wngnani digi o thangwi tongwi kha. Ar kamini bumung rok tabukni bisingo no pai twi wngsugwi thangbai kha. Thaiplok phang Chalitabari, Hukutu Twisa Dumasora, Garing kami Tongbari, Mwsandwikhor Hejamara, Thumta kami Hatkata, Jamira Kotor Boro Jamira, paisuk twtwi wngwi tongkha chini bumung rok. Ar anusthanik bhabe rajani korai khamani jaga Astobol wngwi thangkha Swami Vivekananda Moidan. Tripura o raja aro o Uttor Gate ni khama digi o korai khai tongmani jaga o korai khaui birindia rok saito paito thang phai korai khai tongmani jora o Swami Vivekananda Tripura desh ni bumung se sai maya na. Abo se dakai bo se a ha o kuno ek somoi o tonglangnai hai khe bini se aro o holongthai murti kotorma tonwi. Bono bo singsa. Ang sana muchungo, Hatkata parungwi Pohormura chongni o thangkhai, Kailasorni upomukhyamantri wnglangnai agi o, bo se Khowai no lamsogwi tongo Agartala ni welcome khlaiwi. Suit kanwi buya, dhuti kanwi borok rokno lamjak sogwi tongo. Aro o jodi lamjak sok tongkhai Dosrot Debbarma tei kisa mwchang khamon bile. Komorwi tongkha chini. Aboni bagwino komor ya khlai kwlangna bagwi chwng chini identity ang thasingo saka crisis wngwi tongkha. Chini kok develop wngya wngwi tongkha. Chini kok 2004 ni April mas ni 5 tarigo Kokborok no develop khlainani bagwi, Kokborok basa no kuchugo tlangnani bagwi basa commission chongwi rikha Pabitra Sarkar no. Ek bosor somikha khlaiwi, akoi survey khlaiwi nai paikha, joma rikha, 100 jona o 70 jonani kwbang Roman script bai all over world o, sara biswo o, prithibi o Ingraji choli o. Boni bagwi a je Roman script bai Kokborok wngkhai kaham wngnai. 100 jona o 70 jonani kwbang borok rok rai rimani yagulo bo rajniti o thwngnani bagwi chini o Roman script no samungo thepaliya, ani Kokborok no khiklai tongkha. Ani basa develop wngya wng tongkha, ar ani culture, ani Tiprasa rok khai rignai taknani bagwi tat se malangliyo, ani tat ni bagwi tat swnamnani bagwi lum se malangliyo, ani culture ni jeta dress develop wngmaya wng tongkha, ani jati komornani digi thangwi tongkha, ani kok komornani digi thangwi tongkha, aboni bagwi songbidhano sajak tongo, kunu jati gosti jodi develop wngya wngwi tongkha khai, komornani wngwi tongkhai, bini kok culture develop wngya wngwi tongkhai, area kotor phano wngthun, chikon phano wngthun, borokno alada rajyo ri mano hinwi sao. Aboni bagwi chwng alada rajyo san tongo, khapangni takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi alada rajyo mankha hwnkhe chwng aphuru'-no rangchak Tripura swnamwi mannai, Tripurani ha-o chini dopharokno kusung kusung chwng kwthang kwlangwi thang mannai. Aboni bagwi norok tini sohojogita khai phaikha, belai hambai. Jora kaisa o, IPFT rok bai kok ta sadi, abo borong borok se. Songbidhan birodhi kok sai tongo, hin sao. Phiyaba ang sanani muchungo. Tabuk o IPFT se o jaga o recognized party. 23 lokho 23 hajar ni kwbang vote mankha taklai IPFT rok. Aat jona MLA wngkha, dui jona purno montri, tabuk soi jona MLA wngwi tongo. Mwtairokni khairokma bai, Ishwarni khairokma bai, Bhagwanni khairokma bai, tabuk Tipraland nango, nango, nango hinwi all over world ni borokno saiman ninani, Rashtra Sangho saiman ninani, Bharat Sarkarno saiman ninani sujuk khlai rikha chwngno. Jora kaisa khoroksa MDC MLA kwrwi, appointment maya, Pradhan Mantri bai malainani 6 mas nango, 3 mas nango, 7 mas nango, morji moto borokni wngwi tongo. Phiyaba tabuk bidhayok hisabe, MLA hisabe, montri hisabe, je kunu jora malai mannai, chini nangmani kok sanani bagwi, chini Bharat borsoni bupha Pradhan Mantri, chini Bharatni guardian, chini guardian sei Rashtrapati no sanani bagwi chwng tabuk je kunu jora jora swnam mano, aboni bagwi tabuk chini lama kaham wng thangkha. O lama kaham wngmani jaga norok joining khlai phaikha, teibo kaham wngkha. Aboni bagwi sorkar bo lokha, IPFT BJP sorkar phaikha, tongthok laikha, abil sil laikha, aswk bai chini thangya. Jodi Tipraland manya hwnkhe 100 jona chakri salok kai nwng 22 jona mannai. Kuno jang kai nijera nijera 2013 o CPM bai CPM party office sok laikha, tala rw laikha, tamo ko rw lainai ta. Aboni bagwi ang sanani muchungo, chwng corruption, corruption wngwi omo hai obostha wng thangkha. Aboni bagwi chwng tabuk o sorkar poriborton bai simi ya. Chwng chini Tipraland mannani digi o jeswk songram khlainani nango, a songram khlai thani norokni chubachu nango. Ar tabuk sorkar poriborton wngma bai koyekta tongthokmani kok phai sok baikha. Sadharanto abo all in all jatini bagwi ya, rajyoni bagwi, jati upojati jotoni bagwi, sudu chini bagwi ya. Bwrwichwk bura pension man tongnai, batta man tongnai rok, jara bwrwichwk bura batta man tongnai old pension, borok o 2018 Ingraji bisini bisingno 2000 mannai. Ar jara kormochari khai tongnai rok seventh pay commission mannai. Ar jara contract teacher khai tongnai rok o April, March maso no borokni chakri painani tongmani, borokno extension khlaiwi apatoto narwgwi rijak kha. Khobor kaham. Ar bwskango chini tamo tongkho, kotorma chini samung tongkho. Aboni bagwi a kotorma samung Tipraland agogwi thangtane chini norokni sohojogita nango. Abo simi ya, chwng chini area no develop khlaina nangnai. Aroni bisingo tabuk tini bai 1 bosor kadrok, tini bai 1 mas kasukya kho sorkar kwtal wngmani. Aroni bisingo jara BPL, Antodoi, Onopona tongnai rokno zero balance o Pradhan Mantri Ujjwala Yojana ni hoite LPG gas tiklai rwjaknai. Ar agini jorao ani Purbo Belsora, Poschim Belsora, Goyamoni ADC village o jeswk Indira Awas Yojana ni nok phaimani aboni double double tabuk